ngahsak i biak Pasian minthanna pahtawina tang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Full Gospel pawlpi kei a dingin ah lawm hoih khat hi tawntungin, Zangkong Full Gospel te mah a bang ding danin hong ngaihsun ing. A kiphasak pipi naih mel uh zong la thei keng in. Ahi hangin Full Gospel a cih ciangin Zangkong Full Gospel pawlpite mah banga Pasian kha a full a sanga Pasian a lunggulh pawlpi dingin ah hong ngaihsun ing. Nam khat le nam khat kideidanna, a zawng a hau kideidanna om lo ding hi ci-in ah um ing. Halleluiah. Halleluiah. Na kianga ciat na hopih inla, lau ken, ka lungsim siang mahmah hi lawm aw, na ci tek aw, na kianga ciat. Thu masa pawlkhat gen nuam ing. I biakinnte ah Pasian min phatna solo a kisak ciangin music ngaih lua in ah a lasate aw kiza lo den kei. Tua pen cik ciangin Zomite in i kheng thei ding hiam? Ken mix dawng na sin in ah, mix dawng i a paidan ah, tua ei country la nam piante ahih leh a aw pen 60% hi dingin a music pen 40% hi ding hi ci. Ahi hangin ah rock lam khawng hong hih leh bel 50-50 tuak bang hi ding. A kulna munte ah zong a aw sangin ah a lead hiam, a drum hiam, a ngaihzaw a om leh zong amah i ngeina ahih manin tua pen tua ci gin ding hi ci. I biakinn khempeuh ah Zomi kikhopna tengah i music gindan pen a late rock lo napi in rock music dan vive a pai mawk hi. In mailamah a tumte ahi zong, sound engineer-te ahi zong, tua pen a ngaihsut huai khat. Music pen la i, a la i a khiatna a gensak dinga a nunga kikoih hi in ah, music masa ngei lo ding. Masa lo ding cihte a la sa masa ding cihna hi lo. A la a mai-ah kiza pen ding maw, music a nungah om ding. Tua pen a mai paidan khat hi in ah, no biakinn bek hi loin ei Zogam lamate suk zawsa ni. Hih lamah bel a music tumte siam na hih manun ah, a kilawm a kituak ding. I lawmta zong a kiza dia tum thei ahi ve hih lamah. I Kawlgam bang hi leh pen amau tum tek a ngaih ding deih mawk in ah, hong kidem ciang un ah a ngaita dingin a baih lo hi. Khatkhat bang a nuai-a a cidamna hat lote'n lasak sung a bil na hum zizen hi. Mailamah i Pasian phatna pen, music pen Pasian hong piak hi ei lawmte. Israel mite Egypt pan Kanaan gam a zuat lai pekin ah music tum ding, lasa ding a tuamin kiseh ngiat. Tua talent a neite bek mah zong kihihsak ahi ve. Tua ahih ciangin a pian theih liai leh a thangah khempeuh in solo na sa kei leucin. Lai Siangtho in mi khempeuh aw Topa phat un a cih pen, hih a praise and worship hong neihpih sung ua kam ka baba a i ut zahzah a Topa i phat ding pen mi khempeuh i Topa phat hun. Solote hun ciangin talent a neite bekin ah a sep ding hun hi leuleu hi. Pasian in tua dinga sathau a nilhte maw? I khuazang in kumpi ut mawk leng kumpi tutphah la khat bek om a bang cih ding mate. Kumpi dinga sathau kinilhte kumpi ah a tut kul. Tua mah banga mipi in na ngai dingin khat guakin a sa ding namte pen talent a neite. Mipi in na ngai dingin thu a gen dingte zong thugen talent a neite. Thugen talent nei lopi tha ngah ta ing ciang na mawk gengen leh a thungaite hehsak thei ding na hi ve. Tua cianga solo sak khawng pen kei tua solo talent hong pia hiam cih Pasian kiangah ki-ap kul. Tuipite lawm Hau Mung in khatvei ka la ngen. Sia aw, la khum nuam ing ci. A khum masakna zong a sial teng bei khin. Tua leh kei mi a na thei lo pawlkhat cianga, Hau Mung aw, ka la lang pia kei ning in ah, la la khum nawn ken. A taktakin ah ken la sa leng nang sa siam zaw lai hing. La zong sa thei mawh keng. A hiang a sak sangin a phuah ah Pasian in hong zang zaw hi cih ka theih manin ah solo a sa lo hing. Tua la khumkhum pawlkhat sa ngap zaw kai ve khum leng maw. Tua hi in ah i talent munah i om ding, nang pen a phuak ding hi in ah a sa siamten hong saksak ding. Tua ka cih leh a ciah khitte ka lawmnu in hong tai. Nang na la na phal kei leh hong pia zo kei ning ci lel lo a, mi in a uk ahi sawm khat na tua cih ngingei ci mawk. Hih ci tel gen kei leng tel lo hi ven. Ci lai. Amah solo sa ding khawng talent ka nei hiam? Kidong tangtang ding. Pawlkhat nak siam loh lua, talent nei loh lua khat dingto pong mawk in a ut khat san a guitar key khawng tawh kituak lo siap fret gawp khat a pai in a aw khawng tung lo gawp in mi na nuih za ahih cianga tuate heh nuam lai. Nong nuihsat uh kha in hong awi kenteh peuh ci nuam lai in. A taktaka amah kha i, a mipite kha in awi lo dih lo in a talent lopi khat va sem ahih cianga Pasian min pen ciamnuihna a suaksak hi zaw hi bi. I talent lo ah kithun mawkmawk lo ding. Pastor lai ding khawngah Topan sathau hong nilh kei sem het lo ding. Na lung a duai kei pastor sem ngiat lo ding. Pastorte pen a lung a duai kul, a talent hi ngiat. Tua lungduaina mipi thazawhna na neih kei a, na pawlpite hong gensiat khat na zakteh nipi nizing sema na tua cih hang unah nong kha sum piak uh zong tam bek kei inah na cih det ding leh pastor sem lo dih mawk ahi ve. Talent maw. Upa khawng zong pastor huh ding beka a kiteel hi inah, Zomite in 12 i teel pelpal pen i zuau pipi hi inah, Lai Siangtho sungah upa 12 kiteel lo. Nungzuite hunah sagih bek a kiteel. Me kikim thei lo ding. 12 teel mawk. Khat veivei gukin kankuat, gukin thauhkhan. Kituak lian ahih ciang tawpna cianga pastor pan khensat hen cinah, pastor pa khensatna lamlam pen a lel lamten a pastor pa mudah pai cianga siapa muhdah nading khat bawl ahi ve. Nungzuiten me kikim lo dia hih ngiat sagih. Khat zawzaw in zo ding. Kikim pastor pa khutlapna hong omsak lo ahi ve. Tuate pen biakna thu khawng a sai dia kikoih zong hi lo inah, amau a neihsa teng gawm, ei a banga sawma khat khia hi lo. Neihsa khempeuh gawm un tua pana a kisap bang uh a hawm kikna ah pawlkhat inah ko khuaitan tawm lua cih kitotna hong om pian cianga tua leivai teng a phisian pak dinga kiteel hi inah, upa khawng pulpit ah kahto a thu sau vei pipi gen nuam mawkmawk dih zenzen lai zang lo. Kisai lo, tua dia kikoih hi lo. Hih pawl sung vai dena sihna khawng om in va tutpih ding cihte pawl maw. Tuate pawl vai a dinga a kihih. Hih biakinn khawng lei nuam, a banah i sum va tuan uh cih khawng siapan hong sawl ziauziau ding. Tua ding ahi ve. Ei hausa nam ih cianga hausa ut nam hin Zogama khuaneu hizah a pianna pen hausa ut man hi zen ahi ve. Mi satsa khua khatah tua behte satsa khua beh dangte hausa kisem thei lo. Khanglui lai-in tun bel kiteelna tua cianga hausa a kikhekkhek bek hin i pupa hun lai-a pen mi tuikhuk khuatna sa mi satna khua ah hausa kisem thei lo cia hausa gui loin hausa sem kei un. Zima gui loin zima kei un. A gui tawh paisak. Tua cia mi khat hi satsa khua na va ten le tua hausa kisem ngei lo dia cia amah zong hausa a utteh ama beh teng le a makte teng khawng le a zawng zaw deuh a ngah nga phon khat zol inah va pai litlet in gampalak khat va sat in khua va sat. A sat nak le tua amah hausa hi pah phinphen. A makai a hausa ut ngiat nam ih cia Zogamah khuata hizah a pianna pen hausa ut manang piang. Biakna sungah i lutte tua i hausa utna pen kengsuk mawkin pawlpi upa khawng ut cihtaka ut a bang sem zo ngap ning a ci lai khol lo inah. Tuate pawl inah i pawlpi sung i gam sungte buaisak hi. Tua hinah i talent mun upa sem dingin ka fit hiam? Zi khat bek ka nei hiam? Ka tate ka uk zo hiam? Upa sep nading Timote kiangah a form fill up ding pungsan na koih khin ahi ve, Paul in. A tua tawh na kituah kei leh ut loh dih ziau. Kawla ka pu Pum Go thupi sa ing. Zi nih nei ahih tak cianga, thu a gente, kei Sia Go nangin hong muang lua himhim hi napi inah, zi nih na nei kha citciat ka hih cianga ko AG upadi tawh kituak lo inah upa ngah ngei lo cin mansa ing. Tua bang ding hi. A form fill up na ah i cin kei nak leh, i qualify kei leh, upa sem lo dih ziau, Pu Pum Go dana member om hithiat ding. Vai tawm zaw hi lo maw? A nang innkuan zong uk zo ngap lo, pawlpi mi a zaza na uk nop mawkmawk pen khialhna mahmah hi ve Zomite. Tua cianga mailamah talent tek, halleluiah, i talent tekah pang ding. Na omna pawlpipi a metsak ding beka lut ding. A ngah dia lut lo ding. Tua thupi ahi ve. Siaten appointment khawng hong paipih man kei leh hong paipih man ding khat pawlpi ah kitei kawikawi lo ding. Siate khawng tua appointment paipih khawnga na zat uh cianga hong paipih man na piak tangtang ding uh ahi ve. Thupha na san nop uh leh maw? Kei bang ka pastor pa na ka naute nupa hong letthatsak. Tua cianah ka tapa uh pen kong pai ma deuh inah tuate nupa hong letthatsak ahih cia, letsong puak kai ve, hong letthatsak khit cianga. Ei ai tua mah ding hong sepsak hinah letsong i puak kul ahi ve. Biakinn ah amah kha sumsanna pen nipi ni-a kha a nong vak ding. I tate kituiphum hun teng tuiphumsak ding, nekkhawm hong pia ding. Tua teng ama kha sumsanna. Tua lo inn thunget khawng, appointment pai cih khawng, ei ai tuam kitenna khawnga deih langlang inah kiletthatsak in cih khawng, tuate pawl cianga pen thaman i piak dih ve. A tua mah i zat ahih cia thaman pia ding. Thupha na deih leh kei zong tua banga hi hi. Nanga pek khat zong ne lo ahi siaten. Sawma khat pen Pasian a hin hi a, na khiat pheite tungtawna a khasum a sang uh hinah, nanga peuhmah lapgip na piak le bek ne ding. Lapgip a pe ngei lo pawlpi mi khat in ka siaten ka neihsa ne hi cin ngaihsun kha vet lo ding. Pasian a bek amau ne. Na neihsa sawma khat pen Pasian a hinah, tua pen siaten a ne hin nang tungah kisuan nang uh om het lo. Pawlpi pawlkhat hai cih taka hai mawk ahi ve. Kum cin cianga sawma khat a tamkhiat penpen letsong pe mawk ahi ve. A khuak sungah bang om hiam? Bum tuak leng zong tua zan hai nai kei ning a ci kai ve. A sawma khat ban tampi hong piate tuate bek letsong pe ding. Pasian in tampi a piak laka sawma khat pel lo a a piak ding a tax a piak pen ei lungdam a letsong piak ding hi zenzen lai zang lo. Sawma khat a tawmkhiatte bang letsong piak dih zaw hi ve, kum khata a vuan ngui tawm luai cianga. Zomite in tua khawngte letsong kipia mawk hi cia amau Pasian a, Pasian a pia kik ahih lam thei lo inah, siate khasum dinga tu kum sawma khat manmana ka piak le kei amah tam pen ahi ve cin. A siate in tua khasum a sante zong ama sawma khat kei piak pana sang hi cih dan lungsim nei mawk ahi ve. Hi zenzen lo lapgip a tua mah na piak masiah nang neihsa pen pastor ten ne lo hi cih phawk ding. Pasian a teng a ne uh hi. Nang tawh kisai lo. Nang tawh kisai lo. Na piakkhiatnate khaukhih lo ding. Zomite in a piak bel pia inah, a hiang tua a piakkhiat pen uh khaukhih in, a monglam amau len in. Siate sumzekna thei nuam lo mahmah. A tawmkhiat tahtah bangin tukum sumsa hian a kisittan ci pahpah nung zen. Na piak le pia lel ding, khaukhih se lo ding. Siapan a man lo a a zat leh a tunga Pasian in amah a zizu ding. A zizu ding pa a baihsa min nang tawh kisai zenzen lai zang lo. Tua cianga pia taktak lo inah, a langkhat Pasian lensak, a langkhat nang len. Mawk e, kisuh geigai. Tua cianga i piak le pia ding, sawma khat piak tawh kuamah letsong zong kipia nawn lo ding. Zong kisial bek lo lai ding. Sawma khat hi a ban na piak zawhte bel tuate, sawma nih khawng hong pia om leh na pawlpi sungah tuate pawl letsong piak dih ve. Sawma khat bel aana hin piak loh phamawh. Na kumpi tungah na sawma khat teksi uh man zaw in, kumpite kumpipa tungah man lo zaw hi zaw na hi ve. Tua cianga kuamah kisial thei lo ding. Halleluiah. Ei full lam le AG lam pen Halleluiah lamsang tawh vitamin tam theithei tawh kivak ih ciah, thau lua in a tuitu vei aw bang aw a pai zo nawn lo aw kha lamah bah mang ih cianga, tua banga khat veivei mate gawn theih nading, an kha zong kivak zel ding. Kisam ahi ve. Na picin ma un bel nawizu tawh vak ing, hong phatphat ing cihna maw? Ahi hangin nong picin uh ciangin bel savun duai hong petsak ding hing ci mawk ahi ve. Kivalh ziau thei nawn lo. Hai hai kei phot leng lah limna khat nei mate. Halleluiah. Tua pen valh nop ahi ve. Valh nop ahi ve. Amen ci pah lian. Sawma khat khawng tawh kiphasak kei un i cihte amen pia khat zong om lo. Ahi hang savun duai hin innah na ngaihsunin na hai hai le te man mawk mah vaw ci ding, tuate thang om ding, tuate picing pan na hi ve. Halleluiah. Tua ding Topan thupha pia hen. Nakpi takinah lungdam hi hang. Tunin zong tua ka genteng banzominah Khrist galkap hoih, Topa kammal tua holim ding hi hang. Timote nihna a lian 2 a neu 5. Kimawl kidemna ah a kihel mi khatpeuh in kimawlna ngeina zui lopi-in gualzawh pahtawina ngah thei lo hi. A neu 6. Hahkat takin lo a khopa in an lak hun ciangin an a tam pen a ngah dingin kilawm hi. Timote nihna mah a lian 2 a neu 3. Khrist galkap hoih hihna tawh thuak dingin a kisam khempeuh na thuak in. Galkap a sem lai mipa in ama tunga om a bupa a lungkimsak theih nadingin na sem ahih manin tualsung mite nasep tawh thuahkhawm lo hi. Galatia lian 5 a neu 13. Sanggamte aw, note ahih leh a suakta mi ahi dingin Pasian in a hong sap ahi hi. Ahi zongin tua suahtakna pen na pumpi uh ut bangbanga gamtat theih nading paulap zonna-in nei kei unla, itna tawh khat le khat kikhualna-in na zang zaw un. Pianthak khit teh a suakta ding kisam hi. A iang ut bangbanga om dih lo. Khat le khat kikhual ding hi. Hebru a lian 12 a neu 14. Mi khatpeuh tawh kilemin nopsakna ahi zongin, a siangtho gamtatna ahi zongin na phak matengin delh un. Tua a siangtho gamtatna a om kei leh kuamah in Pasian a mu thei kei ding hi. AG na hi a, full na hi zongin, kamtuam na ngah a, khala na sa thei ahi ta zongin, gamtatna siangtho a om kei leh kuamah in Pasian mai mu lo ding hi. Biakinn sunga lam lingling theih ciang tawh Pasian mai kimu hi nai lo. A pualama i omna teng thupi zaw hi ci mawk ahi ve. Gamtatna siangtho lo tawh kuaman Pasian mai mu lo ding hi. Halleluiah. Mi khempeuh tawh kilema nopsakna ahi zongin, a siangtho gamtatna ahi zongin ah, na phak matengin ah delh un. Lamlam kei in, hun ngah sunsun a mi gensia samsam cihte in na om kei un. Hi mawk ahi ve. Halleluiah. Khrist galkap hoih hihna tawh thuak dingin a kisam khempeuh na thuak in. Kimawl kidemna ah a khatna a ngah nuam, a kihel nuam mi khat in kidemna ngeinate zui lopi-in gualzawh pahtawina ngah thei lo hi. Leitung thupha, vantung thuphate na deih leh ngeina zuih kul ci mawk ei. Halleluiah. Halleluiah. Bawlung suih ding hun sung om a, minit 90 bang kisuih hi. Minit 90 cing khin a, phitmutpa in a phit a mut khit tak ciangin bawlung la tingteng inla, na langte goal lamah, 150 vei na va khum zongin gold in hong kisimsak nawn lo hi. Tua ahih man kimawl kidemna in ngeina nei hi. Gualzawh pahtawina a ngah nop leh tua ngeina zuih kul hi. Bawlung kidemna a bawlung bek mah suih ding hi a, zo nuam ta teuh ing ci-in na lawmte zadang khawng na pek leh a ni kat tawh hong kihawlkhia in kimawl kha nawn lo in hong kikoih thei hi. I biakna sungah tua tawh Lai Siangtho in hong genteh a, gualzawh pahtawina a ngah nuamte in ngeina zui ding hi. Halleluiah. Migit kul, pumpi siangtho kul, teep le muam zongsatna, hoih lo nu le pa thangtatnate, muhdahnate pen pel ding. Pelh ding ngeina hi mawk a ciang ngeina zui ding. Halleluiah. Sia Do Khup in hong pai ma-in zawlta khat khawng nei lelak se leh kimawlna ngeina zui lo ahih manin na pulpit ah thugen din na deih ding uh hia? No zong a sim neihneih zong hi kha ngel ding hi napi uh cin, kifit lo ahih manin gensak loh ding ci pian nong ding hi uh teh. Kimawl kidemna gualzawh pahtawina i ngah nop leh ngeina zuih kul ahi ve. I pumpi kep siangtho kul. Halleluiah. Ei, piangthak Pasian tanu tapate in lawhcinna taktak a deih uh a, thupha saupi tak a khom nop uh leh ngeina zui ding hi. Halleluiah. Dena nong gen kiau khat uh pen tha ngah dektak napi ing, ka ngah loh kikna khat om. Mangkangte biakinn bangah i kikhop ciangin amau mawtaw sang ei ate hoihzaw hi cih pen amen nakpi a ka cih sawm leh belek hong kang geih khat om ahi ve. Hih pen amau mailam ding saupi khual in a neihsate uh bengah kholkhol zaw in a hoih lo liang lote tuang zaw in en leitawi batlak lianga a hoih penpen tuang i zaw tam cih ka lung hong khamin amen ka piak sawmsa dok kik gaih hi. Sauveipi tak i ten nadinga i sawmna mun hi mawk ahih cianga. Halleluiah. Ei, mawtaw tawh kidemna gam zong hi khol lo hi pen amau nasepna lo kuana khualama sakol i neih tek dan hi lel inah. Nanga a puang maw, nanga a kang maw, nanga a gial maw i kicih dan hi lel ahi ve. Mawtaw khawng tua ahih cianga ahi theih leh na mawtawte bau zuak dinah a niamzaw tuang din inn lama i nu i pa a puksi dedekte lamah i mawtaw man phel langkhat bang khak leng i nu i pa a sih man na nuam mahmah leh American gam a ni khat nite mihaute suak di ve. Tuate kidemna ngeina ahi ve. Leitungah nuamsa in na khansau theih nangin na nu le na pa na zahtak in. Ngeina ahi ve, tuate zui lopi in kuaman gualzawh pahtawina ngah lo ding hi ci mawk ahi ve. Ei hi tengah a sensang penpen, a latest pen mawtawte tuang valval in, inn-a i nu le i pa'n naupangte hong khak ciangin hong din kik le ung, tu kha antang lei nang om kei mawk ven, 20, 30 khat hong leitawi di ve ci-a veng le paam kianga nang min pau lamah sum na leitawi kei cih pen ngaihsun leteh, denteh na mawtawte bau tuang nuam lo din khia ciah zezen ding na hi ve. Khat veivei leitung nate i thupisak luatna om cianga i khalam zong thanem thei ahi ve. Om thengtheng leng Topa lungdam thei mawk ahi ve. Kei bang puan hoih silh ngei khol lo lel ka hi ve. Zong laih laih lo ka hih cianga ka khui kihawm kawikawi in ka paipaina internet khawngah zong kikhai in ka tate khangno ngen uh ahih cianga a tuate a et ciang ka puan kibang den ahih cianga a mai uh zum maw. Pa nang mahmah na khui khempeuh ah na puan kibang den kei ta lawmlawm ci. Ken bel, bawite aw, tua thupi lo hi. Nuam mawhsa zenzen kei un. Ni khata puan khat vei ta laih napi in a khui kihawm peuhmah lo mi nak tam lua hi. Puan pen a tam man silh zel in, a tawm man silh zel ka hi ve, thu ka gen cianga. A tam man ka silh cianga, kha kiman zuahzuah deuh cih dan thei lo mawk ka hi ve. A tawm man i silh khak ni a kha in na sem lo cih zong lamtuan lo zel in, na nak sep mahmah thei in khat veivei puan silh lo khawng ki-om thei zaw hi ve. Ko i kham lamah piakkhiatna ka bawl vang la ko te tha kingah luai cianga, i sum teng i piak khit cianga, i tunga i silh lai teng kisuai in. Khatvei Sumcin vuma ka crusade bawlna khat banga piakkhiatna ka bawl uh leh, tawpna thungen pan a lawng pen suahpia, a puannak suahpia ih cianga, tawpna thu a nget cianga pheituam sungten bek tong ding celcal. Evangelist ten a tuamtuam kituak khai ve mah zin kawikawi ih cianga. Leitung nate tawh mi dem sawm khol kei lecin na vanzang mahmah ding. Pasian in zong a hoihhoih hong pia lai ding hi ve. A tua pen nang na neih lam thei lo ding. Na ngaihsut kikkik ciang, nua, mi a sa a hoih zaw lai mawk a ci zizen ding na hi ve. Tua zah a leitung nate na neu sim theih cianga leitung na tampi hong kikemsak ding. Leitung na ah na lungsim a tam om luat cianga bel a fall dekdek ta, a vuakat ngah dekdek hi ta na hih ciang hong kipiak beh ngam lo ding zaw hi ve. Paul in ah hih leitung nate pen nin bulom bangin ka ngaihsun hi ci mawk ahi ve. Tua a cih theih cianga Pasian zat cih taka zang ahi ve. Zomite i teci panna pen na hi lelngel hi ei, tu ciangciang kua biakinn, kua biakinn a va kikhawm leh te, teci pang khempeuh pen Topan tuang pia in ah, tuang pia in ah a cih pen na hi lelngel ahi ve. Na vive teci pang mawk hi ciang na tam ngah lo hi ve. Mailamah Topa hehpihna tawh ka mawtaw ka it mahmah hi in ah, aman zong pia khin nai keng in ah hiang, na nung piakpiak lel ning in ah, i mission nasep nang in ah ka mawtaw hong pia ing cih teci pannate khawng hong tam cianga Zomite sungah Pasian hauhna hong tung ding hi ve. Tun bel piakna teci panna om ngei kei lo. Ngahna teci panna bekbek hi in, a taktakah i lawmte in a tuate sung khawngah hong tuanpih hi khol lo ahih ciangah amen a na piak pong uh ah a sungah tha ngah lo taktak lo ahi ve. Hong zatpih uh hi khol lo ahih ciangah maw. Tua ahih ciangah gualzawh pahtawina a ngah nuamte in kimawlna ngeinate zui ding hi. Halleluiah. Ei taka standard sang taka om sawma inn hoih pen, mawtaw hoih pen tuanga i gama i nu i pate, i sanggamte na gen thei kei a, i pawlpite ah ei min tawh piakkhiatna om ngei mahmah lo a, i mission nasepnate ah ei innkuan min tawh piakkhiatna om zo lo cih mawk pen thupha hi lo hi. Tua ciangin a hoih leisa teng na pia kik liang sam kei unla, mailamah lawmta hon khat in i khualam a sun an ne in ah, a lawmpa khat uh khut manlang lua mahmah ahih ciangah meh laka sa om teng suak mengmeng in khat in en gega, tua a muh cianga a lungnuam lo sam ahih cianga lawm ka ne dia ci a, khut tam ta cia sa pen. Lawm ka koih kik dia, ka ne dia ci. Tua bel ne inla na suah kik teh kidawm mahmah o ci. Tua i zat khitsa teng bel zang phot ni in mate. Mailamah sum lom na zat kik ding ciangun bel hong kidawm mahmah un. Halleluiah. Khatna ah i Pasian adingin ka bangci zat hiam cih ngaihsun inla, nihna ah ka nu ka pa adingin ka bangci zat hiam cih tuate gel na ngaihsut khit ciangin thu khat peuhpeuh hong khensat in. Halleluiah. Tua in kimawlna, ngeina, zuihna hi a, leitungah nuamsa in na khan a sawt nadingin na nu na pa zahtak in. Nang mawtaw hoih pen tuang dingin na nu na pan an ngawl dekdek dingin na khasia lua mawk leh na mawtaw tawh accident a si ding. Khansauna pen nu le pa tungah om ahih tak cianga na mawtaw hoih mahmah pen na sihna hong suak thei, na khantomna hong suak thei. Tua ahih cianga mawtaw khat na lei ding leh zong na nu na pa dong ding. Ka nasepna kisam lua mahmah ahih manin ah lei sawm vengin nute pate bangci na sa uh a ci hoih taka dong ding. E bawi, na lei uh, na lei uh hong cih cianga a phalna tawh lei ding. Hih lamah zong mawtaw lo ah na kisem thei lo. Vaikhak cih den kei, no zong na sem mawk ve vua. Tua khawng na cih lulu leh na thupha sauvei nei lo ding. Kimawlna ngeina a zuite bekin gualzawh pahtawina ngah ding ci mawk ahi ve. Mi laka pahtawina ngah na ut leh i Pasian lungdamsak ding, na nu le na pa lungdamsak ding. Halleluiah. Halleluiah. Tun khut hong beng thei ta uh cin, savun duai pet thei ta na hih ciang un ah ka lungnuam hi. Ka lungnuam hi tua pen. Ute naute, galkap tawh hong gente hi piangthakte pen. Hoihtaka na pianthak tak ciangin ah Khazih galkapte hi-in ah i tungsiah bupa lungkim nang a maipha zong ding ci maw. Galkap tum khempeuh pen a tentan kah laitakin a bu a mang tawh tentan kikah thei lo ahi ve. A tuah cianga bu a ngah dingte zong tua a reng suangsa a kuamah tentan kikahsak lo. San nih hiam san khat hiam khatin uk lai ahi ve. A bu suak dingte zong a za neu pha mahmah khatin a ut tuh ta hawl in kha guk sung Kawlgam bang hileh kawi hawl ziahziah. A heu suak in ah bulawng tentante bang man leng nang khawng ka khutnuai ding nak hi lo ve tawh ci pong in a hianga san khat pa khutnuai hi phot a cia bok a cih leh bok, tai a cih leh tai kul. Kuamah za nei om lo phot hi. A hiangin hong man khit uh ciangin ah ngeina zui le zui lo hong kikhai hi. Bangmah san nei lo a om lai-in, ei nang Thangpu, nitak nai 7 pan nai 8 ciang duty, Mangpu nai 8 pan nai 9, a tungsiahte in hawm ahih cianga gal om kha le ci-in ah mi thak gega sa om kul. Khatkhat bang tavuan ci luai cianga ei mite in ah a mit va lawng kha ci zizen ahi. A milim sa mawk, tavuan ci lua tang vet lua na ding giugiau, a mit zong na phe lo ahih cianga mi mai maw cin va lawng kha ci. Tua banga hoihtaka amah a kipiat tavuan a zawh tak cianga san khat kibelhsak hi. Tua a za tawm hong khante bel nuntak dan hong nop zaw deuh. Amah kudai a huah duty din kul nawn lo. Mi sagih ai khe 15 khawng uk ahih cianga. Tun Mangpu nai 7 nai 8 nang, Khampu nang nai 8 nai 9 ci pian nongin aman zing khuavak tana ding seh in aman tak cianga a lupna lumin naksia deldel vialin a lawm teng san ngah nai lo teng na ding ahi ve. A zang khangto nasep siam kisai cianga a zang ngah toto in bawk a bu khawng a liangko a suante pawl hong ngah cia bel a van zong a gikte kipuasak nawn lo. G3, G4 khawng lawngcia mawta pite khawng kipuasak nawn lo ahi ve. A kawngah pistol khat pua lilek in ah a na kinek cianga zong kinesak masa in a lim zaw deuh teng kipia. A za a khan kul hi ven. Nuntak hong nuam zaw deuh. Pute thu mang mahmah a hong khan tohtoh laitak cianga a nuntak nang peuhmah ama lungkham kul lo. Tatzian mu khawng hong hih tak cianga thu zong nget kul lo. Aman tatzian mu ahi khatin Kawlgam i a chikhan upadi a kisuaih lai-a tatzian mu ciang a tun nak leh a om nading inn a zat ding mawtaw, a zi pai nang uh civil mawtaw a tuam khat cih bang gelsam, a khasum ding zong tua zah gelsam ahih cianga nget zong kul lo, a za a ngah nak leh tua ngah ding hamphatna tengin ut le ut kei leh zui kei. A za a khan tetek leh khuata tawh kigamla tetek hi se ahi ve. San khat khawng ahih lai-ah bel gampalakah pai phenphen, gamlak tengah pai kul maw. Ahi hanga za hong khang toto in tatzian mu khawng hong hih ciangah bel tatzian omna khuapi miuh a sen ciang bekah amah om ta. Hong khang toto in buchoh lam taimu khawng hong hih ciangah bel miuh neute ah zong om thei nawn loin miuh thupi zaw deuhte ah om. Taimu a sen bang hi ta ahih cianga mawtaw hi nawn lo, helicopter zong zat theihna khuan ngah ta hi. Tua pana hong thuman mahmah in a buchoh ci lam, ei lamah bel a mu ci bang om, nidangte a mu ci mu bang om to lai ding. A tua lam teng hih ciangah bel khuapi bekah a om kul in thatang sep om nawn loin khuak tawh, kam tawh, ngaihsutna tawh a vaihawm lamsang, thatang zat sanga, khuak zanga, thu zanga, vaihawm lamsanga a om kul. Piangthakte pen galkapte tawh hong gente hi. Galkap tum hi hang. Gamtatna siangtho lo tawh kuaman Pasian mai mu lo ding ci mawk ahi ve. Teep le muam kidama, nu le pa thangtatna kidama, gitlohnate kidama, a siangtho taka a nungtate pen a za khang ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. I Sia Mung Tawngte, Sia Do Khamte khawng khuata pai nawn lo ciami a vui phan khawng om ahi ve. Amah hi thei nawn lo. Amau a taimu lam a ngahte pen a khuata khua va paipai le zong a mawh hi zaw ta. Khuata pai phot loin taimu kingah thei lo mate. Amau zong kum bangzah hiam khat tua a nasep khit tak cianga a hun cing a sakte a za uh a khang hi mawk ahi ve. A za a khan nak leh a na ding pen nget kul lo. Ei tapidawten a tua thei lo mawk. Zamdai a kicipa a neu lai-a a nu in ah, "Bawi, na kum cing ta ei, sang va kah o," a cih leh, "Nu, kei a tang naupang tangin a tang tia ut zawng," ci pah mawk. A sang kah nai lo a sia ut mawk ahi. Zomite a sang kah nai lo a sia ut hi ve kha sungah. Ngeinate zui phot ding, thuphate nget ding hi limlim lo. Jesu in ah thalawhsa a, a lom a tanga a koih hi in ah, na ngah ding pen suaihsa a om hi. A mai na muh nak leh na deih a na deih kei zong pai cih tak hang pai ding. Tatzin mu khat in mawtaw kisam lua ing a cih kul lo. Ama za zui-ah a ngah ding, a van ding pen bawlsa a om. Bawlsa om hi. Na ngah ding thupha pen bawlsa om hi. Tua mun na tun toh ding bek kisam. Tungsiah a bupa a lungkimsak nangin tualsung mite nasep tawh a thuah kei hi. Tungsiah a i Topa i galkap mangpipa i tungah hong lungkim peuh leh, en bel tualsung nasep tawh na thuah pahpah, i ut leh zu na ne kha zauhzel, i ut leh za tep kai ni tuibuk sa dah kun za ra za. Bang om lai? Kun pawng. Bang om lai? Kanza beng, number 4. Nu le pa thangtatna, gitlohna, Tulsa Zomite dana khat le khat kigensiat tuptupna. Tua tualsung mite nasepte lakah ei zong va bualsuk kha nakin tualsung nasep tawh thuah pahpah i cianga i za ke zel. Bawk khat khawng suangto leklak zel samin tualsung na va sem i ciang kihawhkhiatsakin i panmun lui-ah kipan zel. A taktakah a khang toto ding na hi ve. Tu kuma mawtaw khat nei. Mai kum ciangin inn nei ding. A kum kik ciangin na bengah sum tam semsem ding. A khang toto ding na hi ve. Tualsung nasep va sem kha putsat zel i cianga a khangtosa i za kia in kibulpat kik, san khat pan khua thalawh kik kankan. Tua ding ci lo mawk ahi ve. Tualsung nasepte tawh thuah lo ding. Halleluiah. Halleluiah. Tua galkap mangpa i bupa, i galkap mangpa a lungdam peuh leh Zomite laptoh nading pen amah a lungkham lo. Israel-te aw, hih panin a Kanaan gam kitung nai lo hi zezen. Pasian a patauhna pen mi pen aman a hauhsak ding baihsa luai cia. Bawngnawi le khuaizu luanna Kanaan gam hong tun ding inga, tuate ne-in na thau khit uh ciangin hi ve aw, lawmte, no US lamte kidawm ve vua, thau kha ve nute. Tuate ne-in na thau khit uh ciangin pasian dangte na semin kei hong mangngilh ding kaih manun, kei hong mangngilh ding naih manun. A gam kitung nai lo, thau nai lo zong, ne kha nai lo. A ianga tuate nek khit ciang thu ding pen Pasian lungkham ahi ve. No innkuan hauh nading lel pen nang na khuak keu phel khat tawh ngaihsun a, sa vevak kei a ngaihsun zo lo a na om hangin, nang hong bawl Pasian in no innkuan hauh nading pen aman lampi tam nei lua hi. Kong tun khita khat in thu hong genin, Sia, hih America khawngah mi theih loh khat thei kha leng Pasian in thupha hong pia leh tun ka gam uh a mihau mahmah a minthang khat bang pheituam sung ten bawl thei ahih ciangah tua hi ci zen ahi ve. Lawmlawm. A kigak cetcatte a bawl theih khak leh numeite nak deih mahmah ahih ciangah a tua tawh hau hi hong ci zen ahi ve. Pheituam sung ten tawh hau bang na om zen ahi ve na gam uh ah. Pasian in hong hausak nuam leh aman no innkuan hauh nading pen a lampi nei lua in a yanga na hauh khit cianga vai dingah nang hong muang lo hi zaw ahi ve. Israel-te an khingkham ding pen Pasian patau lo lua, bawngnawi le khuaizu tawh hong vak ziahziah ve ning aw, ahi hang tuate ne a nong thau khit ciang uh a no kei hong thei nawn lo ding tua hi na ka sak Pasian in ci khol mawk ahi ve. Zomite hih America gam tung Mangkang tasa hoih zaw mawtawte tuang, tua khit ciangin Malaysia khawnga mat ding khawng hong kidel a, operasi zan tai a, Sia Do Khup nangawn na taisak uh papau. Papau ten kei khat vei hong zan taisak mawk. Ken ka bag pen kamna na pawlingleng kai ve a sungah ka passport om ahih cia. Ka vak cia zong a bag ka puak pen Malay ten deih lo, hih bag gol puate damiah kitaihte a kinak lau lua hin tua nang na van na puak langlang det kei ci. A siapa Sia Lian Huam in hong tai ni lo ahih cianga. Nitak khat ka khui uh ka thugenna teng hawm ding pawlpi in sawm ahih cia tua editing bawlsak. Zan 12 khit khawngte ka gil hong kial lua ahih cia. Pa mah an van en ni ci, ei mite sai mah hi na. Ei mite sepna. Tua na van pua langlang ci den kei cia, tua hi lecin kei zong van uh sem mawkmawk ta ve ning in. Saya an ne uh teng gen nai tak le palik mawtaw bekbek hong tung in tung khua kah ziahziah kei. Amau a tentan hong sang en in Malay omte bel a vekpi uh a, a Sia Lian Huam nangawn a mang mawk a koi a pai uh hiam kithei lo. Kei a tentan hong lo pa bek an saya tu phenphan. Kei le an sai nei sen pa bek tu zen kai ve ua. Ei mi lo, Indonesia lam piante pawl khawng zong amau a siamsa vive hi na, a saya na sem khempeuh zong bei ziau thei mawk ahi ve. Kei tu an kikham khin pen mawk tut det lai thei lo, palikte lai kiangah kileh kei cianga ka ciang la kik in a, mehval teng duh lo pipi a ka nengnek le gilnak vah ngel sam. Tua cianga mi veng zaw deuh ei cih cianga ka ciah phei uh leh ko inn i pawlpi innsapna pen kahtoh nading a kah lei bul lianah ciangpum tawi-a a gol lo kei nih nading lian. Tua muh cianga tai zeza leuleu leh tai. Malaysia nuntakna hong sinsak ahi ve Pasian in. Sia Do Khup zong tai zeza hi. Pawlpi mawtaw neih pen hoih mahmah hi ve. Pasian thupha hong pian 2007 ka crusade uh a, ka thugenna khui hih lam khawng ang kihawm in. Tua man pen ka pai kik nading crusade ading a cin khit teh mawtaw lei nang zong cing lai ahi ve. Malaysia te mawtaw. Sia Do Khup pen a puakpuak lel ding mah uh hi a ci lel kai ve. Tua mawtaw neih pen thupi mahmah. A vaihawm zong siamsa ing. A dente phung hong kiset ngeingai in tua venga Zomi om khempeuh pawlpi mawtaw in puakhia. Kei bek inn ngak a hong nusia leuleu. Malaysia khawnga tua banga lau a mate dipkua a patau a i om lai-a, Topa Pasian aw, America gam nong tut peuhmah leh, gam thumna nong tunsak peuhmah leh, ci-a i thungetngette, i kamciamte thupha nong piak leh nangma adingin, ka nu ka pa ading, ka pawlpi adinga, ci-a thong sung khawnga i om lai-a i kamciamte USA mawtaw hoih pen i tuan ciangin i phawk lai hiam? Topa in leiba hong siksik ta hi. Topa tungah i kamciam pen tangtunsak kul ahi ve. Na mavang lo ding ahi hi. Na kamciam leh sem ding. Halleluiah. Hih mun thautheihna gam i tun khit takteh pasian dangte na semin nong mangngilh kha ding uh hi. Ngeina zuih ding deih mawk hi. Halleluiah. Zomite in bel a nuam semsem gam i tun ciangin Topa a phawk semsem minam hi citciat ding hi hang. Tua dingin Topa in thupha hong pia hen. Na mawtawte na tuan kawmin ah a sungah lungngai inla, airconte khawng nisa ta leh hong vot hiauhiau. Aw Topa Pasian aw, hihte pen Kawlgam a thupi ka sak mahmah uh, ka uliante uh le ka menta mentamite bek uh, company paisiante bek a tuanzawhna mawtaw, Zangkong khualai khawnga taxi, i gam taxite tun na khangto ta ung inah tun bel phadawmin, nidanga Zangkong taxite tawh zuhzanah pai lehang a nuai sual vangaih cianga leivui hong paito in taxi tuanga theihsa maivomsa kituak khia zen ahi. Nidanga ei tuate bek tuanga i menta mentamite le mihaute, uliante in Pajero khawng, lenkhuisate khawng hong tuangin taxi seni nep pana ena hong awnin ci khol lo napi a nai bang ang pai le na nungkin zezen hi ve. I gam a tuate thupi sak dan. Ahi hangin na mawtaw tun na tuan ciangin tua dinmunte Topa nang hong pia mawk hi. Halleluiah. I gam a thupi na sak mahmahte dinmunah Topa in tun nang hong koih ta a, Topa lam pen a tavuan ci hi. Nang lam tavuan na ci hiam cih na ngaihsut kul hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin gualzawh pahtawina a ngah nuam khat in kimawlna ngeinate zui ding hi. Gamtatna a siangtho lo tawh kuaman Topa mai mu lo ding hi. Na nu na pa a lungdam kei leh na hauhna na khangkhom lo ding, na nuntak sau lo ding cih thu ahih manin ah hih lai muna om Pasian tanu tapate, i Topa phawk unla, i khualam zong hong phawk un. Khatkhatte in tam a khak zawh loh kisuangin khak lo mawk hi. Tua dih lo. 30000 hong khak zo lecin inn a na nu le na pa in ah buh a lim pente ip khat lei zo in kha khat a lung nuam hi. 30000 pen dollar 50 hong khak lecin tua hileh a khak man hong dawh khit teh 30000 bang na thoh lai ding uh hi. Dollar 50 na neih nak leh inn lam khak lecin mi a tenga khak kei khawng om in nang a tawm khat na khak ding pen zumhuai peuh san pawlkhat in khak lo mawk ahih cianga khol sawm in a tamte a zat nang khat mang om zel ahih cianga inn lam sum khak kitat ahi ve. Kei bang lapgip khong nong nak piak luat diu dah kai ve. Tun Kawlgama na nu na pate a patauhna pen i siate America va paipai mawk ahih cianga i tate thalawhsa teng va lamang khinin inn lam sum hong kikhak nawn lo ci a ci om ta mawk ahih cianga America pai ding bang kidah kei. Siah dongdan khat hang kimuh khak ding kilau kei hi. Na nu na pate a nuntak haksa hi. Tua ciangin 50 na neihte khak leteh kha khat lungmuanna kingah hi. Halleluiah. Ni khat nite hong si dingin ei pen lehtat maw? Na pa si ta ei a cih cianga pawlkhat bangin phung na hong suak unla ka gen nop om in peuh ci mawkmawkin hih pana hua hun kibawl ni tum ma a si kivui nuam khawng a America thuneihna awza khat hong zang phei nuam in a kei a tapa hingin hun khat hong pia phot unla peuh cih phung sung pana thu peuh a mi om kei lo a phung ngai-a kitu diamduam pong maw? Zuau pipi. Bangbang na gen hang tua na pa si na nu si in za nawn ngiat lo thei nawn lo a mawkna tua na phung sap teng tawh a dam lai-in an lim khat nesak leteh a lungnuam ding. Pastor le ko innkuan minin ohgu na hi unla bawng a gol penpen na go un peuh ci pong maw? Na pa gal teng giltui zena an na vak sangin na pa giltui zenin vak lecin. Halleluiah. Ei, thupha kingah zaw hi. Sih ciang peuh a vai pia tuatin a sum khak loh teng peuh kisikin a phung khawngah hong kap damdam uh ahi ve. Ka gei-am le ka sat nop dan tua. Ngeina zuih kul ahi ve. Halleluiah. Thupha taktakte na deih uh leh i nu le i pa phawk ding. Halleluiah. Na thalawhsa haksa pian na ngah sum le paite pen inn lam khak tangtang ding. Na gamtat a hoih nading hanciam ding. Na lawmte tawh i khawnga zu khawng bia khawng ne-a na beisakte pen gamtatna siangtho lo, kimawlna ngeina zuih lohna hi-in ah tuate kholzaw ding. Tuate man tawh i nu le i pate, i Pasian nasem, i khua, i pawlpi ciata i pastorte lungdamsak ding. Ko bang ka pawlpi mite uh saipi mungtul sai in ah, siate cycle khat tek ken leisak ning ei ci lel in ka siate uh cycle khat tek leisak ahih ciang tun siate tuang diamdiam in a lung uh dam petmah ahi ve. America tun tham sa ing. Ko a pawlpite in angtanpih kai ve vua. Tua bang namte thupi sa ing. Ka upapa khat un, Pa Kang ka cih pa uh, ka upapa un, sawm a khat teng za khia nuam ing in, teng tul la nei lo ih teh, ka tate gamdang a om teng le gam sung a om teng hong kidong un la, teng za cingsak ding ci-in kum khat teng za hong khia, teng tul a neih mana teng za khia hi lo. Pasian adingin ka sih man teng za pia nuam, a tate tungah siah dong kawikawi in teng za khia. Tua lai-a teng za pen tam man mahmah hun lai hi in ah, thupi mahmah hi ve. Khatvei siate tuat nading cycle khat lei leng, tua ahih kei leh i pawlpi mawtaw ding khat lei leng ci-in delegate ah ka kikup uh leh pass zo loin, aman, nawngkai ei, kikum nawn dah ni in ah ken khat hong pia ning ei ci-in Mazda khat hong pia leuleu in, ko a pass zo lo teng zong tun tuang luailuai. Na nu na pate pen a omna pawlpi maitangah tua bangin amau angtang nuam ahi ve. Halleluiah. Nang gamdang a om khat hong nei mawk ahih cianga a omna pawlpi uh ah sa maw, mi piakte a muh ciangin kei zong ka tate om sam a, na nu le na pa'n ci hi. Tua ciangin i Pasian adingin na nu le na pa a dam sunga a lungdam nadingin teep le muam zongsatna hoih lo khempeuh pelin ngeina zui ngiat ding. Halleluiah. Pasian maipha a mu dingin kiging ngiat ding. Thupha a sang dingin kiging ngiat ding. A gamtat hoihnate, a maipha zonnate na hanciam nak leh na ngah ding thupha pen na nget zong kul lo. A hun a cinteh pel loin Topa'n hong pia ding hi. Halleluiah. Ei, a sum a paite sang a za ngah ding kisam zaw hi. San khat bek a ngah phenphan khat in galkap zum lian penah va ding phenphan hen la, tatzianmute zong helicopter khawng zangsak napi uh cin, bang dia kei zong hong zangsak lo na uh hiam ci vial leh kibeng pai ziau ding hi. Nang a tua zat theih nading ciang na tun nai lohpi kici ding hi. Zomite in a thunget lamsang hakat bilbel in leitung thupha bekbek nget citaka ngen in, a gamtat hoihna, kimawlna, ngeina zuihna pen donkha kiuhkeuh lo ih cianga i za khang thei mahmah lo in ah, ei za tawh kituaka i khansa khuante ngah thei lo hi hang. Topa mai zong masa zaw phot ding. Halleluiah. Bangci leng ka Pasian lungdam ding hiam? Bangci leng ka nu ka pa lungdam ding hiam? Tua na zon masak nak leh leitung mit pan a kimuh lia lua lo hang, na kha lam dinmun pan Topa'n na za hong khan tohtoh teh, na za tawh kituaka khansa khuante pen na lamet loh thupha tampi Topa'n hong pia ding, kap zezen ding na hi ve. Na zangkhang ding hi. Aw, ei inn sungah hih bang thupha hong tung ding la i sa kei a ci-in ah lungdamna khitui luang liang ding hi. Tua bangte pen tungsiah bupa a lungkimsakte innkuan sungah piang hi. A zakhan ding lam ngaihsun loin a leitung thupha bek a deihte Pasian tungah heh den kei hi. Hun khatkhat ciang ban a kamin a cihkhiat lian ngam lo hanga, Topa aw, ko piak ding zah zong ka hih theih zah sawm a khat zong man sam ung a, antan thungetna zong pai den kei sam ung a, hua pa mah ka vengte bang thungen ngei zong hi ngap lo napi-in ko sangah hau zaw kei cih mawk bang dan hiam cih a lungsim sungah Pasian kiang khawngah dotna khuaisen nei nei zaw in lungdamna ngah thei lo ahi ve. Ngah thei lo. Topa gam a zong masa ngiatte, leitung thupha lametna a nei lote, Pasian le a nu a pa a siate a lungdamsakte, a theih loh kalin kha lamah a za khangkhang mawk ahih manin a ngah dinga kilawm lo, a lamet nai loh pipi, thupha lian pipite a inn sungah tung mawkin kilamen nai lo luai cianga teci pangin kap pelhpulh zezen hi. A za khang mawk ahih cianga ngah hun nai lo pi-a ngah le lai ve. Kum tawh pai lo hi ei za pen. A teek tata za lian ding cih bang hi lo za pen. A service tawh pai lo ahi ve. Tungsiahte maipha hoihtaka a mute le ama pilnan a cinna zui-a za a paito hinah a piangthak masasa hau masa ding cih zong hi lo. Tuni-a piangthakte khawngin hih ngeina zui-a gamtatna siangtho lo tawh kuaman Pasian mai mu lo ding cih tel a, gamtatna siangtho nei a Pasian mai a zon leh nungtolh zel, hat zel, nungtolh zel, hat zel, ama ma-a kum 30 bang a piangthakte sang thupha sang zaw thei ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Hei, nungtolh ngiat lo ding. Ganhingte zong a suah hun cianga a suah leh a no cidam hi. Manpha hi. A suah hun ma-a suakte pen ei pau-in tolh kici inah a no si hi. Ganhingte zong tolh leh a no si. Napte zong ama omna om khinkhian leh hoih lel napi-in tolh leh hoih lo citciat hi. Tolh leh hoih lo ahi ve. Nungtolh cih limlim hoih lo hi khinta. Nungtolh cih pen gamtat sia cihna hi. Ei pau-in a min bang hoihsak dektak zezen hangin nungtolh kici pen a taktakin gamtat sia cihna hi ta hi ve. Kimawlna ngeinate zui zo nawn lo. Piangthak khat hi gamtat ding bang gamta nawn lo. Nungtolh kiman lo hi. A hoih dia i gente tapa taimang zong a ciah kik ciang a pan a thupha pia hi i cih kei hangin a nungtolh sunga a gilkial naksak luan vok an nek nangawn duhgawh ahih cianga kiman het lo ahi ve. Tolh se kei le a hausa nungta kingkeng den ding pen i tolh khit nangawnin Pasian in hong it hi cih lahna bek hinah a thuakpa taktak a dia met het lo ahi ve. Vok an nek duhgawh khawng baih lo dia hi ve maw? Nungtolh thaman pen sum mahmah hi. I ngah ding thuphate kitan i za kia thei hi. Tua ahih maninah kimawlna ngeina a zui ngiat, gamtatna a siangtho, Pasian a lungdamsak, nu le pa lungdamsak, siate a lungdamsak, Zomi Pasian tanu tapate thupha a lom a tanga a sang Pasian thupha, Pasian tanu tapate i suahkim nanginah tuzing hong pai khempeuh Topan thupha hong pia hen. Lungdam ei, siate tung hun ap kik ni.